dag ætlum við að byrja á því að fara yfir seinasta React konceptið sem við ætlum að kynna okkur núna í Webfortran 2 og það er svona leið eða svona hluti sem við þurfum oft að grípa til þegar við erum að vinna í svona stærri verkefnum þar sem við erum að það eru margir hluti sem að þurfa að geta gerst á sama tíma eða einhverju þurfa að geta tala saman á milli greina í þessu React tree okkar eða þessu JSX tree okkar og þá notum við kontekst en það er svona leið til þess að senda gögn gegnum þetta komponentatré án þess að senda sem props þar sem að þið hafi kannski hugsað eða rekist á eitthvað sem er ok, ég er með komponent hérna og svo er hann með eitthvað child component sem eitthvað child component sem eitthvað child component og ef það að koma upplýsingum þarna niður eða þaðan upp er ég þá að fara að senda prop sem er einhver gögn eða prop sem er eitthvað fall alltaf þarna niður og þetta verður rosa mikið svona boilerplate að vera alltaf að taka eitthvað og senda eitthvað svona niður tréð og líka bara auðvelt að gera mistök þar, að gleyma því að senda eitthvað staðar eða eitthvað slags og þá er kontekst leið til þess að komast hjá þessu og kontekst kom sem sagt stuttu hérna í kringum 2018-2019 sem bara nýr feature í React og er leystur svona á þennan máta sem við sjáum í dag en það eru og hafðu verið til aðrar leiðir til þess að leysa þetta vandamál í raun að geta haft samskipti óháð því hvar einhver komponent er í trénu og þetta alls ekki bara við React heldur líka bara önnur svona framework eða library sem að vinna með gögn á þennan hátt og þá er í raun leiðin sem nota þar er þetta að nota þetta inverse data flow sem að við nefnda aðeins séð og ég ætla að setja hérna bara með fyrir svona náum ekki farið við það sérstaklega hérna úr fyrirlestrum fyrir 2 árum þar sem að við erum þar sem að er þessi hugmyndafræði sem er þessi flux sem er þá þetta að bæði að halda utan stöðu í stærri ferlum sem er þá verið bara hvernig veit ég að notandi er loggaður inn, hvernig veit ég að það er búið að opna leitarklukkan, hvernig veit ég að það er búið að biðja að láta þemað á síðunum minni vera dark en ekki light og eitthvað svona og það er þetta einstefnu flæði og síðan hinn parturinn er að senda action upp þannig að ég sendi bara þetta með sem svona aukaefni fyrir þennan fyrirlestur og þetta er í raun fyrst er þetta bara þessi hugmyndafræði sem er flux sem hingað og svo kemur í raun útfærsla á flux sem er redux sem var mjög mikið notað en er minna notað í dag út af því að kontekst nær að leysa mörg af þessum verkefnum sem að redux var að gera og er í raun mun léttara í notkun. Þannig að þetta er það sem við notum þegar við þurfum að hafa einhvern hlut sem að margir þurfa að hafa aðgang að og það getur þá til dæmis verið eins og ég sagði áðan með þema, hvort þessi dark eða light þema, upplýsingar notanda, hvaða notandafn er á þeim notanda sem loggaður inn, á hvaða tungumáli er vefurinn okkar, þannig að við getum verið með eitthvað drop-down þar sem að ég nú er íslensku, nú er ensku og þá þurfum við í raun ekki að reloada síðunni, heldur getum við í raun nýtt kontekst til þess að skipta þá bara tungumál og segja bara eitthvað, nú áttur að taka hérna íslenska tungumálið, nú áttur að taka enska tungumálið og við það í raun re-renderast allt sem að notar og vísar í tungumálið úr kontekstinu. En ókosturinn við það að nota svona og við það að nota þetta allt er að þú þarft að kúpla þig við kontekstið, þú þarft í raun að þú verður að vita hvernig útfærslan er á því hvernig þessar upplýsingar eru geymdar og hvernig þær eru sendar til þín. Þannig að þá erum við komið með komponenta sem að er hugsanlega minni möguleikar á einhverju endurnýtingu en samt sem aður ef við bara höfum þetta í huga og munum skrifa forritun okkar að þá getum við bæði með því að búa bara til einhverju komponenta sem eru svona container komponentar sem eru hugsanlega að hugsa kontekstið og síðan einhverju svona UI komponenta sem við sjáum að birta síðan út frá kontekstinu og þá getum við dekúplað þetta tvennt og endurnýtt birtingamyndina og svo kontekstið eða containerin sé bundinn fast við kontekstið og þetta eru bara svona hluti sem að maður
lærir eftir því sem maður skrifar meira af forritum á stærri skala. Og það í raun alveg sér kafli í documentationu fyrir þetta, hvort að við séum hvort við þurfum örugglega að nota kontekst og farið yfir í raun aðrar leiðir sem að hægt að nota hugsanlega áður en við gerum það. Þannig þetta ekki svona tól sem við grípum til bara svona ég nenni ekki að senda einhver gögn niður tvo komponenta niður tréð, við notum bara kontekst. Þetta svona meira, það er kostnaður í þessu, við aukum flækjustig í forritun okkar og þetta svona, þetta ekki alveg, en þegar við erum búin til kontekst þá köllum við í create context á React hlutum og gefum því eitthvað default value sem er bara default value á kontekstin okkar, hvort sem það í grunninn erum við að skoðum við vefinn á íslensku eða á grunninn vefurinn okkar í dark mode. Og síðan höfum við providers og consumers. Þá eru providerarnir provide þetta kontekst og það getur verið fleiri en einn og getur verið fleiri en einn fyrir mismunandi kontekst. Og síðan eru consumers sem að segja þá ég vil konsúma tungumálakontekstið. Ég vil vita hvenær tungumáli breytist svo ég geti uppfært birtingarbundinu mína og birt hann á réttu tungumáli. En hvert kontekst hefur provider og þessi provider í raun svona sem orkestreitar þessum breytingum. Og það í gegnum providerinn sem að konsúmerinn vita af breytingum á kontekstinu. Þannig að það value prop sem sendt til konsúmerana og inn í þessu value propi getum við bundið gildin okkar sem eiga að vera til staðar fyrir kontekstið. Og síðan geta margir konsúma frá þessum provider, þannig að það ekki bara einn komponent sem getur vita að nú séum við með vefinn á ensku, heldur geta margir komponentar og þeir geta síðan sendt það áfram einhvern veginn, þannig að þetta er hægt að gera alls konar útfærslur af þessu. Og það geta verið margir providerar fyrir kontekst líka, þannig að það getur verið kannski í flóknari útfærslur sem við fyrir mjög nánar í. En leiðin til þess að láta þetta virka eins og við sáum þegar við vorum að skoða React Router að við þurfum að búa til konsúmerana þannig að allir þeir sem að við þurfum að búa til providerana þannig að allir þeir sem að konsúma kontekstið séu börn eða afkomendur í trénu af providernum og afkomendin þá skilgreinir því bara eitthvað sem neðar í React-trénu. Og það munu allir þeir sem konsúma kontekstið munu rýrendra ef að eitthvað í value breytist. Þannig að það svona, þetta getur verið svona dýr breyting að breyta einhverju sem að lætur alla komponentana rýrendra. Og þá getur maður alveg að sé svona, ég skipt tungumál það verður svona smá högt í forritinu meðan það allt uppfært í að verða birtast á nýju tungumáli. En konsúmerinn í raun áskrifandi að þessum breytingum sem eiga sér stað í providernum. Þannig að þetta svona pub-sub, svona publisher-subscriber model. Og það svo tvær leiðir til að fá þessi gildi. Annað að nota render prop sem við höfum ekki talað en það svona dottið úr tísku í React. Eða þá við getum nota hooks. Og þetta konsúmerinn færst bara upplýsingar frá næsta provider fyrir ofan sig í trénu og ef það engin provider fyrir ofan þá bara upprunagildi fyrir kontekstið þannig að þá þó það vanti einhvern, þá ekki svona eitthvað bili þá bara þetta upprunagildi sem skilgreinir fyrir búin til kontekstið. Og svo ef við notum use context hookin þá getum við einfalda notkun á kontekst töluvert og sú leið sem við mæltum með að nota og það þurfum við ekki að nota þessa render propa. En þá þegar við erum að skilgreina þessa providera þá það yfirleitt sett utanum appið og það svona, maður byrjar yfirleitt þannig og ef maður vill í raun gera þetta einhvern veginn öðruvísi þá maður aðeins að vera að koma með betri skilningu af hvernig þetta virkar. Þá setjum við þetta bara utanum appið og í raun keyrum sér niður. Þannig að skoðum í raun bara dæmi það langt best til þess að fá tilfinningu fyrir því hvernig þetta virkar. Ég verð að segja að þetta nýja icon fyrir Visual Studio algjörlega ruglingir sko. Þetta alls ekki gott icon. Það nú bara þegar ég vill ekki breytingar.
Þannig að þá getum við verið hérna með theme og ef við skoðum hvernig það þá erum við með hérna themeið fyrir kontekstið fyrir themeið. Þá byrjum við að segja hérna, ok, það er eitthvað default theme og það er dark og við búum síðan til kontekst sem við exportum og þá köllum við hérna í React create context og við sendum inn hlutin sem er default valueið. Default valueið er þá í raun þessi gildi sem er exposuð, þessi value breyta og þemað í grunninn er þá default theme sem við bara skilgrum hér. Við getum gert einhvern veginn öðruvísi, við getum haft það hérna eða whatever og síðan er í raun leið til þess að breyta þemanu og það er þá bara eitthvað sem við getum kallað hvað sem er og köllum í þessu tilfelli toggle theme og það tekur ekki neina breytu þannig að við getum ekki raun sagt vertu dark, þetta er bara alltaf togglar á milli og þetta er sem sagt, hérna erum við búin að búa til kontekstið þannig að hérna erum við raun, getum við exporta því og ef við þurfum að nálgast kontekstið þá getum við gert það hérna en síðan búum við til sem sagt providerinn og providerinn tekur sér inn children og sendir þau áfram þannig að þetta er í raun það sem fer utan tréð og það er þá sett utan hérna þannig að við erum með hérna theme provider sem fer utan appið og í raun children þá bara birtist hérna þannig að þetta verður bara app og gefur aðgang að þessum breytum hérna þegar að einhver í trénu, einhvers þar í app trénu okkar hérna neðar segir ég vil skilgreina þessi consumer á theme kontekstinu að þá fær það gögnin héðan. Þannig að þá er sett hérna í raun theme og þá er themeið sett hérna og þá notum við bara state sem er í raun bara hér er haldið hvað er stateið sem er verið að nota þá er raun og líka til þess að breyta því þannig að þegar við togglum þema þá bara segjum við hérna set theme, breytum þema state breytum okkar ef það er dark þá verður hún light, ef hún er light þá verður hún dark þannig að svona setjum við þetta upp fyrir appið og svo er þeir sem nota þemað okkar með hooks geta einfallega sagt bara sækjum use context, sækjum kontekstið sem við exportum hérna, þessu hérna konteksti og segjum síðan bara hér er kontekstið mitt eða svo bara breyta sem að innihalda þetta kontekst sem er þá nota kontekstið kemur frá þín kontekstinu og þá erum við hérna með einhver takka og við segjum hérna þemað er og þá lesum við bara úr þín kontekstinu og þín kontekstið fær í raun þetta theme og toggle theme fallið og svo getum við með takka hérna sem að breytir þemanum þannig að þá ef við skoðum hvernig þetta kemur út hérna þá segjum við að við erum í grunninn með þemað dark og svo ef við breytum þema það sem ég gerist þá er í raun ég íti á það er on-click sem er bændað við þennan button og það kallar í toggle theme fallið sem að þá skiptir þemanum og þá í raun fáum við þessa breytingu og takki hérna sem að gerir í raun ekki neitt en hann er líka consumer á kontekstið þannig að hann fær líka þessar upplýsingar út af því að það er ekki bara app sem að nota hérna kontekst heldur er það líka button og button er þá í raun að nota themeið til þess í raun að þema sig þannig að hann athugar er þema dark þá ætla ég að liturinn á textanum sé hvítur og bakgrunnsliturinn sé svartur annars hvítur og svartur og hérna er í raun hvernig þetta kemur fram og hvernig þetta er notað með render props þá séum við render props er í raun þetta hérna hugtak að children er ekki í raun einhver JSX hluttré heldur er það fall sem að skilar JSX hluttré og getur þannig í raun nálgast búið til closure utan kontekstið sem er hérna fyrir ofan og rendera hluti með það í huga þannig að þegar við notum use context þá er þetta svona tiltölulega beint af augum og við notum þetta hérna og sendum síðan bara stælana hérna inn til þess að breyta þessu og svo getum við haft þetta í appinu eða í einhverju layout component
sem myndi líka hlusta á þema, það myndi þá breyta bakgrunnslitnum á síðunni eða gera eitthvað, þannig að þarna er þessi leið til þess að gera þetta. Og síðan fyrir hvað er ég að logga minna? Ok, þannig við skoðum síðan annað dæmi hérna sem er þetta login. Þá erum við með aftur, við erum með einhvern user provider sem fer utan allt appið okkar. Það kemur úr einhverju user hérna og hérna getum við geymt notandann okkar í local storage og þetta er eina af tveimur leiðum sem við getum farið þegar við erum að vinna með notendur í React. Það er að nota local storage eða client renderingu á notendaupplýsingunum og það sem gerist þá er í raun og við að við erum með einhvern notanda hérna og við skoðum aðeins hvernig þetta setja upp. Þannig að við erum með app þar sem við erum með user sem er þá upplýsingar notandan sem er hérna, það er engin authenticated notandi og hérna erum við að nota þessi render props sem við fáum valjúin hérna úr kontextunni hérna inn og erum að rendera með þau í huga hérna. Og ef það er einhver authenticated þá segum við innskráður notandi er user með name og username. Og svo erum við með login sem er þetta er þetta gamalt dæmi sem ég tók bara til að sýna hérna hvernig við getum útfært þetta með þessu. Hérna erum við með class component sem er að meðhöndla það að logga inn notandann og þegar að við erum ekki að reyna að logga einhvern notanda inn og það er enginn loggaður inn, þá birtum við formið og þegar við submittum forminu að þá sækjum við hérna úr state á class componentum okkar og köllum í login user og login user kemur er sendt hérna í þessu falli hérna sem kemur úr konsumernum, úr hérna kontextinu. Þannig að þá er kontextið okkar þannig að það er með þessa logík til þess að segja hvort það sé verið að sækja notanda, hvort það sé authenticated eða ekki, hver notandan er og hvort það sé einhver skilabóð eða einhver villu skilabóð og svoleiðis og síðan er fall til þess að logga notandan inn og til að logga notandan út. Og hérna er það verið eitthvað API sem við getum kallað í til þess að logga inn notandan. Þannig að ég skrif inn einhver upplýsingar hérna í notandan lykilorði, ég ýti á innskrá og ég skrá inn adminin og nú er ég komin hérna sem einhvern admin og ég get ýta á útskrá og þá er upp á sí einhvern villið annað hjá mér. Þá er í raun þetta hér fall er að útfæra þetta kall í API-in til þess að logga notandan inn. Þannig hérna í staðinn fyrir að vera bara með eitthvað dummy dót eins og hér þá getum við verið að gera postkall á bakendan okkar, á vefþjónustunum okkar, senda username og password og ef viðkomandi loggast inn þá fáum við í raun tilbaka hlut sem inniheldur upplýsingar notandan ásamt því að það sé token sem er þá í raun það sem notandi þarf að senda með öllum framtíðar requestum til þess að fá rétt gögn og við getum geymt það síðan í local storage. Þegar það er búið að logga notandan inn þá getum við geymt bara þennan hlut í local storage og þegar við loggum okkur út þá hendum við honum út úr local storage. En þetta er svona einföld leið en hefur vissa ókosti og það er þá aðalega það að við erum að gera þetta allt á klientnum þýðir þá að ef við erum búin að server-rendera eitthvað, ef við verðum að server-rendera sem við erum ekki að gera með Create App, að þá fáum við upp fyrstu útgáfu á skjánum og svo keyrist í raun, það er eitthvað í local storage og þá kemur svona flash af gömlu contenti áður en við sjáum í raun logged in contentið. Samið líka við getum ekki í raun, við erum bara að geyma þetta í local storage og við getum ekki látið þetta renna út eða neitt svoleiðis, þannig að þetta er í raun bundið við það að við einhver loggi sig út á einhverjum tímapunkti eða í raun og við passum upp á að tokenin sem er skilgreindur hérna bakvið renni út á einhverjum tímapunkti þannig að þetta sé ekki bara að eilífu þarna. En hin leiðin sem er þetta að gera og er
að nota eins og í Next að nota eitthvað eins og það er til Iron Session sem nota cookies bæði á clientnum og á servernum til þess að geyma sömu gögn sem clientin og serverinn getur nálgast. Þannig að þetta svolítið öðruvísi en þessar session pælingar sem við erum búin að vera að skoða í vor. Þarna ekkert session út því að það eru svona vandræði með session sem við þurfum að geyma þeim við þurfum að halda utan við verum eitthvað session storage svo þetta renni ekki út þegar við restartum bara servernum og minni hreinsast. Þannig að það sem við nota hérna er að geyma þetta bara í cookie og vera með encryption lykil og svo decrypta á servernum til þess að sjá hver gildin eru en geta þá verið með eitthvað API kall sem ég sendi frá clientum yfir á serverinn og þar leiðandi með cookieið af því að ef ég er loggaður inn þá fer cookieið með til serversins og serverinn þá getur decrypta cookieið fundið þær upplýsingar sem eru þarna og sendt tilbaka upplýsingarnar hvaða upplýsingar þarf og þá birt notandanum eitthvað. Þannig að ég get þá verið með client renderað á milli. Þannig að ég opna einhverja síðu, hún server-side renderuð, ég ýti á einhvern link, hún í raun client-side renderuð í gegnum það að senda gögnum svona á serverinn tilbaka. Þannig að þetta eru kontekst og það sem við getum notað til þess að halda stöðu í fornum okkar. En svo aftur Flux sem er svona áhugavert og þá ef þið farið einhvern tímann að brasa í svona eldri React projektum þá alveg líklegt að það sé að nota jafnvel Redux eða annars sem heitir Mopax eða einhver önnur svona state library sem hafa verið búin til þegar hafa verið rosalega mörg sem hafa búin til áður en að context kom og bara svona listi þetta á verkefni eða svona 80% og svona þú þarft þetta ekki að finna að koma í einhver svona mikið meiri flækju.